Cześć, zasubskrybuj nasz kanał i bądź z nami na bieżąco. Jeśli podobać się to, co robimy, pozostaw łapkę. Zapraszamy. Hans Christian Andersen, bałwan ze śniegu, czyta: Kosińska Patrycja. O jakiż dziś mróz przepyszny, powiadał bałwan ze śniegu. Całe ciało moje trzeszczy z radości, a wiatr północny przenika mnie na wskroś. Tak mile. Zawadza mi po trosze, tylko ta kula błyszcząca. Biadał, patrząc na zachodzące słońce, gapi się na mnie ciągle, ale nie spuszczę oczu za nic. W istocie dwa naśladujące oczy trójkąty, wymalowane węglem po obu stronach nosa. Nie ruszyły się z miejsca. Szczerzył też zęby, mając w ustach połowę starych grabi. Narodziny jego powitane zostały okrzykami gromadów chłopców, a w dali brzęczały dzwonki, sunących szybko sanek. Słońce zaszło, a pośrodku nieba zabłysnął blady księżyc. Znowu wróciła ta duża kula błyszcząca, zauważył bałwan śniegowy. Ale świeci od tyłu, gdyż nie śmie patrzeć mi w oczy. Rad jej nawet jestem gdyż podnosi urok mych kształtów. Jedno mi tylko nie na rękę. Oto ta wielka kula może się poruszać, ja zaś muszę stać w miejscu. A właśnie mam wielką chętkę zejść na lód i poślizgać się, jak to wesołe urwi połcie za dnia. Au, au, powiedział pies łańcuchowy. Od czasu przebywania w zimnej budzie zachrypł i nie mógł mówić wyraźnie. Hał, hał, poczekaj trochę, a zobaczysz, że słońce rozrusza cię na dobre. Widziałem już niejednego z poprzedników twoich. Wszyscy spłynęli prędko do rowu. Nie rozumiem Twych słów, przyjacielu, odparł bałwan śniegowy, jakżeby mnie miała rozruszać ta jasna kula, która uciekła przed spojrzeniem moim i teraz trwożnie stoi w tyle. Zaraz widać, żeś się urodził wczoraj, chociaż masz w gębie wielką fajkę. Jak człowiek dorosły, rzekł pies. Wiedz, że ta jasna kula na niebie to księżyc, a poprzednio świeciło słońce. Wróci jutro, ręczę ci i obali cię niebawem na ziemię. Czuję nawet, iż rychło nastąpi odwilż. O, jakże mnie drzew w lewej nodze tylnej. A u, a u! Pies zakręcił się trzy razy, a potem legł na słomie. Nie wiem, co mi prorokuje, powiedział do siebie bałwan śniegowy, ale myślę, że coś nieprzyjemnego. W każdym razie miałem rację, nienawidząc tamtej kuli jasnej. Nastąpiła w istocie zmiana pogody. Nad ranem całą okolicę zaległa mgła wilgotna. Potem powiał jednak wicher lodowaty. I mróz cisnął się jeszcze silniejszy. Gdy słońce zaszło, uczyniło Cię przecudnie. Drzewa i krzewy pokrywała okiść. Rozsunęła wszędzie pajęcze nici. Namnożyła jakby korali rosochatych oraz kwiatów przedziwnych, bielszych niż lilie, a delikatniejszych od koronki. Długie wiotkie gałązki brzus, osypane kryształkami szronu, Kołysały się w promieniach słońca, jakby obsypane okruchami brylantów, szafirów i rubinów. W dali paliła się, wprost pożągą, śnieżna płaszczyzna. Cóż za cudny widok! zawołała młoda dziewczyna, krocząca z młodzieńcem po parku. Zaprawdę w lecie nie widzi się cudów takich. Przy tym zaś, dodał młodzieniec. Wskazując śniegowego bałwana. Nie można lepić takich figur. Doskonale jest zrobiony i brak mu tylko ognia w fajce. Zaśmiał się wesoło, obrócił napięcie, potem zaś złożył grzeczny ukłon bałwanowi i za chwilę młoda para znikła na zakręcie. Cóż to za ludzie? zapytał bałwan śniegowy psa podwórkowego. Nie wydają się źli. Tylko mało mi okazali szacunku. Powiadasz, że jesteś tu już długo? Więc znasz ich może? Oczywiście, odparł pies. Ona głaszcze mnie nieraz, a od niego dostaję często smaczne kości. Są to córka właścicieli tej posiadłości, jej narzeczony. Tam w dali budują dom, gdzie mieszkać będą po ślubie. Nie widzę w dali nic podobnego do domu, zauważył bałwan śniegowy. Co prawda, nie mogę obrócić głowy. Powiedz mi jednak, czy są to istoty podobne do ciebie i mnie? Strasznie głupie jest pytanie twoje, odparł pies. Wiedz, że to są ludzie i moi państwo. Powstałeś wczoraj dopiero? Ja, Atoli, jestem stary i posiadam doświadczenia niemało. Wiem, co dzieje się w domu, a dawniej trzymano mnie w pokoju. Nie na mrozie. Nic milszego nad mróz, powiedział bałwan. Łańcuch przyznaje, to rzecz niemiła zapewne. Sam jego łosko trazi mnie. Ale opowiedz, proszę, coś niecoś o życiu swym i przygodach. Au, au, rzekł pies. Za młodych lat wszyscy uznawali że jestem niezmiernie miły i sympatyczny. Mieszkałem w najpiękniejszych komnatach, nieraz nawet spoczywając na aksamitnym fotelu, za złoceniami. Panie i panienki całowały mnie, obcierały łapki haftowanymi chusteczkami i zwały swym ukochanym przyjacielem. Nagle, jednego dnia, zauważono, że jestem zbyt tłusty i ociężały. Więc dano mnie w podarku klucznicy. Dostałem się do suteryn i patrzyłem przez okno na wszystko od dołu, ale dobrze mi było. Nowa pani moja kochała mnie i pieściła, czułem się tu nawet spokojniej, choć mieszkanie nie było zbytkowne, gdyż nie dręczyły mnie ustawicznie dzieci. Biorąc na ręce, dusząc, wkładając mi czepek na głowę. I wyrabiając inne głupstwa nieprzystojne. Miałem swoją poduszkę, dobre jadło, ciepły kominek, do którego tak miło przytulać się w zimie. Spędziłem tam jeszcze najmilsze chwile życia. Marzę dotąd o tym kominku. Cóż pięknego może być w kominku? Czy jest on podobny do mnie? Spytał bałwan śniegowy. Stanowi zupełnie przeciwieństwo, odparł pies. Jest czarny jak kruk, posiada szyję miedzianą i zjada tyle drzewa, że mu ono bucha ogniem z ust. Spójrz zresztą uważnie, a zobaczysz przez okno suteryny ten kominek, o którym marzę dotąd. Bałwan śniegowy dostrzegł w istocie przez okno suteryny kominek i doznał czegoś pośredniego. Pomiędzy strachem a uczuciem sympatii. A czemu opuściłeś swą panią, która cię kochała? spytał. Zdarzyło się nieszczęście. Jeden z synków właścicieli, wielki nicpoń, chciał mi odebrać na poczętą dopiero co kość. Ugryzłem go, więc on zaś zaczął ryczeć. Za karę wzięto mnie na łańcuch i zostałem tu już. Gdyż opiekunka moja zmarła wkrótce po wypadku. Na chłodzie straciłem piękny mój dawniej głos. I teraz szczekam brzydko. Jestem stary i biedny, ale i tak nie zamieniłbym się z tobą za nic. Ale bałwan śniegowy nie słuchał już psa. Patrzył bez ustanku na miedziany kominek, który miał tę samą co on wysokość. Chciałbym zejść do tych suteryn. I oprzeć się o ten kominek, powiedział. Całe ciało moje trzeszczy od ochoty. Nie stanie się to nigdy, i nawet dla twego dobra, gdyż samo zbliżenie do kominka byłoby dla ciebie śmiercią. Au, au, młodziki mają zawsze pragnienie bezrozumne. Bałwan śniegowy patrzył przez cały dzień na kominek, a w wieczór światło bijące zeń zachwycało go. Nagle otwarto na chwilę okno. Żar zaróżowił piersi jego. On zaś krzyknął. Ach, zbyt wiele szczęścia. Umieram. Przez całą długą noc marzył o kominku i przyszłości, gdyż zaś rano zamrózł, skrył szyby suteryny. Bałwan śniegowy zesmutniał, nie mogąc patrzeć na ukochany kominek. Zły to znak, że myślisz ciągle o tym. Co jest klęską twoją, powiedział pies. Ach, przyjdzie odwilż. Drzemnie strasznie w prawej nodze przedniej. Przyszła nagła odwilż, mróz zmalał, a wraz z nim i bałwan śniegowy. Skurczył się i schudł. Nie zabił się jednak, a był to dlań zły znak. Pewnego ranka zmiękł i spadł. A ze środka wyjrzała rękojeść miotły i dwa polana w koło których chłopcy oblepili śnieg budując go Rozumiem teraz rzekł pies czemu tak lubił kominek miał w sobie polana au au zresztą już po nim